Buenos días. Hoy, porque no quiero salir yo. Hoy vamos a ver la siguiente palabra directriz, de acuerdo al cuento que al rato se lo voy a dictar. Ya se lo expliqué la vez pasada cuando le puse las 13 palabras directrices. Entonces, hoy estamos viendo la segunda palabra directriz. La segunda palabra directriz es lima. Lima. Muy bien. La primera palabra directriz fue gato. ¿Se acuerda cuando vimos el gato? Aquí tenemos un gatito. Ahí está el gatito. Acuérdense cómo se escribe la palabra gato. Se escribe y gato. Muy bien. Ahora vamos a la segunda palabra directriz, que es lima. Lima. Muy bien. Para eso tenemos que aprender el sonido de las letras. ¿Cómo vamos a aprender el sonido de la I? Vamos a agarrar nuestra lengua y la vamos a hacer hacia abajo. Doblamos nuestra lengua hacia abajo, la pegamos a los dientes de abajo y decimos I. Y luego la subimos al paladar. La técnica es, la ponemos hacia abajo y luego hacia arriba, que la lengua llegue al paladar y decimos la li le lu lo, por sonido. El sonido de esta letra, de la letra de la palabra lima, es L, pero todos la conocemos como la L, pero estamos aprendiendo el sonido, entonces decimos la, le, li, lu, lo. Perfecto. La L, l. ¿Cómo lame el gatito? Ahora, vamos a ver el sonido de la letra ¿Y quién hace? Mu. La vaca hace mu. ¿Ya vieron? Mu. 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 Entonces, el sonido es Vamos a cerrar nuestra boca y decimos ama, me, mo, mi, mu. El sonido de la vaca. ¿Cómo dice la vaca? Mu. ¿Cuál es el sonido de la M? Como cuando buja la vaca. Entonces, vemos la palabra directriz lima. Lima. Aquí tenemos la imagen con la palabra lima. Todo esto lo vamos a hacer en nuestro cuaderno ahorita, niños. En la página de su libro, de su libreta de evidencias. ¿A dónde? Préstame aquella vena. ¿Cuál? La amarilla. En la libreta de evidencias, la amarilla, donde está la L, van a escribir la L, van a escribir la, le, li, lo, lu, en la página de atrás. O sea, en esta, su libreta de evidencias, en donde está la L, nos vamos a la L. Ya todos la deben de tener lista, porque ya tiene semanas que se la pedí. A mí me falta el dibujo, pero ustedes ya ahí está, miren. En la libreta de evidencias va la L y luego nos pasamos a la misma libreta de evidencias, a donde está la o sea, la M. Ahí está, miren. Entonces, tenemos trabajo para ahorita. Al ratito les explico
la familia de la, le, li, lo, lu, y les voy a contar el cuento que les conté la primera vez con las 13 palabras directrices. ¿Lo oyeron, niños? ¿Lo oyeron, mamitas? Enséñenselo a sus niños. Y aquí mira, la que les mandé ayer, los números, los vamos a hacer vamos ahorita hasta el 10. Ya luego vamos a llegar a avanzar, pero por lo pronto nomás vamos hasta el 10. Ahí está. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Y el 11, porque hoy vamos en nuestro 11º día de tarea de libro. Entonces, en su libro nos vamos a la palabra, en la página 68, 69, donde está la lección de la lima. Muy bien, entonces tenemos tarea, niño. Ahorita se los voy a tomar, le voy a tomar una foto, una captura y se las mando. Ok, tenemos tarea. Suerte y buen día, niños.